Semo yende location ya North Mugrango ya Karene ya michi location ichirisano na ibere echuchi arenge gusiengima abagirango banyamira North na boiga bari ba West matukamagega niko babwate location ya moya ariko kwa North Mugrango na inde niko yarenge kugambirwa amo no mugambi oyomo bogambi obwo niko bwachageti wa moro musongo oyo asogete kuri enchira ya Kericho oyo rengene kerenga gyo kurya chinchira akomogani ensemo ya North Mugrango Ensoko TV niko yasangire no yomo bwa bari babeta bagambi chinga kichakare na gutumanya amang buna umuseketo Vincent Monda arigani roboti uru Omusongo ekeraso abugirango nigo baitabanĩtie na ndubi keonga na komo bugambi obutang'ani bwa bugirango kurwa bunainde bagakoresaniga y'omugusii nalio mugambi ndubi achorete gesora kurwa bunyamatuta koba buno mugambi eragatigara sensemo y'echinyangi amo nemeyegende menene y'abagusii gesora akagamba na gutigera mumuro mwabo orikoro kwa ubiero kurwa sobiero obugambi obu bukagenda asimatage asenga kienke agatigera Matinos Nyeiro oyo nere oerereti agwata omugambi ori gutara neyumbo goseba arasi agwata akaereria Labani Mutaruki abagambi aba bonsi nigo bari korae location ebigingi biaye korwa Sondu Ikonge Tinga bakachebirate Labani gakogamba agateba North Mugirango location yabeire nene egenteta kire no kubutorwa ebe North na West Mugirango egatigarira Labani North ekagenda somugambi omuya Agostino Muturi echi nechinga kicha 1950s koika 1975 omugambi Muturi agaika agakora emirimo yae na kwereria James Nyanaro Nyabaro oyo Ensoko TV yamurikeire asenka yae ime yabo isanga inkinda ebunge ya North Mugirango Nyanaro konyora taraba omugambi nkaba omwalimu ngakina nkaba P1 teacher headmaster achakire mbonga bagenda Nyakenya omisia ngagenda Gekendo ngajora sere tokakinie secondary ya Gekendo ngagenda Kiabonyorunga cha Karambe secondary school ororonga bo mutresara wetera aliamaya Nyanara are gokora karo mwalimu na aramutunyanete na kumosio kiase gutwa yobogambi iga bantu baroche amagendererane kuchakira obwalimu aria embonga kana agendete school etabwati bana nganyora birasi mbiyo kebyombe kia baibuli tokagache nyumba enene ibirasi bitano abana inchi bakoreta magena kurwa orosana bagochora esukuru egakina kurwa yemo paka isano abagaka bensemeyo abo baitabete ebikoro byaye bakarora mbuya aise ko bagambera bagatebana umuntu tokubeka obochiu Nyanaro umugaka narenga ureko ku Paulo Ndieki agateba nakoroteire ubigete ensembe wanaye nayo ko bumugambiga umugaka ondo ureko rukwanderea mugaka kurunyango eragacha agateba naye ngaye Jesu kuru aringa nyora report ya kire na bero umugambi chinga kichaye neroberetie eriko kolega asiyo bogambi boikeranu ase location ya nakana asoira obisi na choreta bagaka kianda ine kanso ya location na ase ebinyoro esa locations abagambe nane na baro no bale se kanso ingabana abantaba ego barenge kanso enene na omukero mu assistant chief igabwate kanso ye sublocation asetoko genda twanyora ama chief onsi no bakongo bonsi botoko twagenda twensi abagima igo abanta bato sigete mono bare koigwenga rero ne sublocation igete togocha igo bare goichora batenga ekero akorora ense ya bono nigakorwa ujumbe yae kagusegeta abagambi barigyo bomanyi abagambi tigaba babang'aini basome ikigogera ende abantu bakora eburungi kisemi number 1 kisemi number 1
omwaka o 1998 nakorete emirimo yaye buya korende geteke nainde nokera senka yaye omwana wa Pius Cheruget nomochibu bwe location yaitibo North Mugirango nyanaro nigegenire amang'ana mama omwabo omokungu enchome omong'ina Kemunto oyo omotebetie ekarakoegwa obochibu buna ancherane egutwa y'obogambi goetera buna obogambi na erieta rinene nabo igo nomogano okorikwa korwa boisanga kiabonyoru ime ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira nche Vincent Monda.